Hercules! Ket ita, isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas anapauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, Hercules! No kasta, awan ni Nymphaita, Hercules? Awan, Tata Martin. Nagsubli dya inkantasya. At danas kan nga aramidin na ijay. Ngam agsublin tumutlaan. Kasla sa anak amamati. Ngampudnaw. Nga adda dagiti kasken kwa na aparswa. Nagbasit a babae a nagtagipayak. Wen, Tata. Kanday ta ibagbagam nga inkantasya. Kasla jakpat chain. Agam kunam matapudnaw. Pudno, Tata. Kuma, makitak tumad na itaalubong ti immortal. Mabalin lata, Tata. Ngam saan pa'y nga ita? At dan tulat tagundaway. Mabalinak ama panijay. Wen, Tata. Ngam saan pa'y akadag ito'y agundaway. Ngamin, adu ti kabusor ijay. Adu dagiti pasurot ni Reyna Mangmangkik. Amang isaksak nap iti kinadakas. Ayan yamot tinday taaray namang mangkek. Tadi mo't lamaminggan. Kaya't naasa ko ti entero alubong, Tata. Kaya't na nga iso ti agturay. Kahit no iso ti agturay, anya nga iti mapasamak kadag iti agindag iti lubaw. Patayin na dagiti saan asumurot kan kuana. Dagiti saan nga agpasakop kan kuana, Tata. Kaya't mo asawain, patayin na ka, no di ka agaramid iti kinadakas. Wan, Tata. Ay, delikado nga rod Agam nusak, kaya't ko pa yan ti matay, ngam ti agaramid ak iti dakas. Husto ka, Tata. Sana bali na matayak, basta jak agaramid iti dakas. Sa dino ti papanam, Hercules? Nakapelas kamat. Mapangkay jay ilay. Wen, Tata Pedro. Inak man i-follow up jay trabaho apagserkak. Sumrag ka iti trabaho jay ilay. Saan maun atulungan ni apong maung agtalon? Saan pa'y laang, Tata? Isupay laang ti makamu jay talon. Kasta ka day. Ala, agan anad ka, barok. Wen, Tata. Sige, inakon. Sige, inkan, kainak mo tan ijay umak. Ikan kayo iti pandakabalin. Tapno agisaknap kayo iti kinadakas. Alukuyan nyo dagiti padayo at tao ang makikapang kada kayo. Kat no di da kayat, pukawan nyo ida. Wan, Reyna Mangmangkik. Wan, Reyna Mangmangkik. Agtungpal kami ti amin nga ibilin mo kada kami. Kaya't may ti agbiag ana sa liwanwan. Isong agtungpal kami iti anyaman nga ibilin mo ang aramidan mi. Nasayaat! Agbiag kayo anabak nang kas katukad ti panagtungpal yu kanya. Wan, apo mi Reyna. Wan, apo mi arena. Sige, naawat kan Hercules. Sikan ti mangidaulo kadag iti kakaduam a janitor iti daytoy apasdek ko. Agyaman na ka, sir. Sika ti pannakabos dagiti kakaduam a janitor. Agyaman na, sir. Agsweldo ka iti nasursurok basit ngem dagiti kakaduam. Gaputa si kaket nga rod ti pannakabos da. Agyaman iti panagtalakyukan niyak, sir. Daniel, may sala ang tisaan pa'y anak kabayad iti rentana dito'y pasdak. Nagpakaasi nga inton umay kano alawas ti panagbayad na. Gaputa aramatin na pa'y laang ti kwarta iti panaka-ospital ti inana. Awan parikot iti dayta. Maawatak, landa. Talaga aman nakaawat ka, Daniel. Nasken a maawatan ta dagiti amin nga agab-abang iti daytoy apasda. Agbalinta aman nakaawat, iti kasta.
agbalindamet anasayaat nga agab-abang. Husto ka, Daniel. Agkikinnaawatan kay nagtitinulong tayo para iti pagsayaatan ti tunggal mahisa. Nagsayaat kan, Daniel. Kat sa anak nagbidot anak iayan-ayat kan ka. Nasingpat kan man nakaawat ka. Kasta akmet, landa. Sa anak mat nagbidot anagayat kan ka. Nasingpat ka lang arudan, man nakaawat ka pa'y. Kat ti kayat ko, asikaswentan ti panagkalaysata. Nakasagana ka din para iti dayta? Wen, iso nga agkalaysatan iti kabiitan a panawen. Wow! Nagdalos matan ti pagnaan? Si ka tinagdalos, Hercules? Da kami amin a janitor, Ma'am Landa. Kasta ti kayat ko. Nasken anadalos ti intero asuli to'y pasdak. Iti kasta, napintas ti buya ti aglawlaw. Kan nadalos. Wen ma'am, kan mangisir kami to iti mula, para dito'y unag. Tapno ad-addaan na pintas ti buya dito'y unag. Sige, aramidin nyo dayta, Hercules. Agyaman kami iti kinagagat nyo. Hello, Daniel? Oh, Sky. Anya ter aramidam dito'y pasdek ko. At dalaginatang ko dito'y. Kan, tapno kumustaan ka? Sky? Amom ka di, Daniel. Urayin naman abulan awinaswasta ti ayan-ayat ta. Si kalata ti ipitpitik to'y pusok. Nagwinaswastan. Kan addan sa baling ay ayatek. Ngam, si ka ti ay-ayatak, Daniel. Naawanan ti bagam, mapankan. Gapo ta adu pa'y tinasken nga aramidak. Daniel, mabalin ka di ti agsubli nga empleyadom? Uray, sekretary na klaan. Addan sekretaryak. O, di, siyak ti tagasingir ka dagiti abang diti pasdak mo. Addan akin trabaho iti dayta. Please, Daniel, ikanak pa iti may sa agundaway. Ipanagnakukan ka, anak balbaliw akon. Sky, nagwinaswastan. Iso ang mabalin ka ni. Pumanaw kan. Sige, inakon. Ngam sa anak nga agpatingga. Aging ga adi ka agsubli kanyak. Hoy! Aglis kay ti dalan! Di ka pasalsali! Induron na ka, ma'am. Awan serbiyo, janitor! Di yu pa'y madalusan anay bag ti pasdak? Hoy! Agdalus ka! Buwisit ka, janitor! Dayjay a babae. Apay akas lapoy ti ima na, anang iduron kanyak. Makasini ti ima na. Adda ka di kinadatdatlag kan kwa na. Surutak itirwar. Dayjayan ti babae. Nakadayon. Ngam... Adamot tan igam na akumpay. At idug akumpay. Nay. Awanan. Nagpukawan. Apay akas jay tinakita kan kwa na. Awan mo ti igam na nga tidug akumpay itay. Anya ti kayat asawon day to eh. Ay nag-girl, bay amon day jay a Daniel, ta mga nuday tapay ti makalapad iti misyon ta. No, Jack matagikwa ni Daniel. Nasaysaya at laangan apatayak. Okay. Ngam no ita, nasken a matagikwak. Nasken nga agsubli tay sigod a panagayat na kanyak. Gapo ta aging gayta. Isupay laang ti ay ayatak. Ay na, no saan na kan akayat, bay amon, masaktan ka laang. Aramidak ti amin, tapno agayat manan kanyak ni Daniel. No nasken apatayak ti kaayan ayat na. Aramidak. Sige, adakan ka dayta. Aramatam ti panakabalin mo nga inted ni Apo Reyna, tapno agbaligi ka. Hercules, nakita ka
sinurot mo ni Mamiss Kay Apay, kinamaka mo mati Jerwar. Wen ising. Adda ngamin nadlaw ko kan kuana sa bali. Kas jay namot dayjay. Ammom ka di, asigod akaayan-ayat ni Sir Daniel dayjay. Nagpapaay mo dito'y pasdag Ngam, lalaki ruma. Daytati saan akayat ni Sir Daniel. Agingga, anadamag main, anagwin naswasdan. Nukasta. Ex-girlfriend gayam ni Sar. Wen, kanamom ka day? Nauyong ni Mamiss Kay. Dalapusan nakalatta iti dalan no di kagisay. Pagsasawan na kapay Kasta gayam. Langa na laangan kat madlaw mon alastog kan nauyong. Nabayag da ka di anagayan ayat ka ni Sir Daniel? Day tati jakam mo. Ngam nasaya at ata nagwin naswasdan. Ngamin, saan ama ibagay ni Mamiss Kay ka ni Sir Daniel? Adayo akay kayat ko ni Ma'am Landa para ka ni Sir Daniel. Agbagay dalaunay. Hello? Ay, hi, Ma'am Landa. Naimbag nga oras mo. Naimbag nga oras mo, ma'am. Kastamot kada kayo. Oh, anya ti pagsarsaritaan nyo dito entrance. Ha? Ay, ikwa, ma'am. Nakita mi ngamin ni Mamiss Kay. Ha? Niskay? Imay dito'y? Wan, Ma'am Landa. Nalabit asim marong karlaan. O sige umunega kon. Sige, ma'am. Makita mi Hercules? Adayo pimpintas ni Ma'am Landa ngam ni Mamiss Kay. Isuda ti agbagay kan ni Sir. Wen ising. Kanunungak ti imbagam. Nalabit nga may mangriribok ni Sky. Ngam pangasim ko man. Tagbalin ka anatibgar. Di ka kumapaapekto ken kuana. Basta laglagi pam asikate ay ayatek. Wen Daniel, agtalaka kan ka. Agyamanak. Amok anapudno ka kanyak. Wen, napudnuakan ka. Kat sikate ayatek aginggat inggana. Agyamanak, Daniel. O anya, mabisin kan? Lunch break ka na. Mapantamangan dita first floor. Iti restaurant ni Doña Alice. Sige. Ayabak ni Hercules, takadwata amangan. Ni Hercules? Wen, nalagantirik na kan kuana. Kan kaslama siya na kan kuana. Ngamin, kaslawan makukwarta na. Ay na, di mo kadngan ti tao iti panagkaw-kawas na laang, Daniel. Anya ti amom, ang mga nubak ng gayam ni Hercules. O sige, tayabak ni Hercules, takadwata amangan. Sige laang, mangan kayo laang. Hindi kayag tanag, talibre ti kanan nyo. Day tatiga puna no apay ajak kaya ti umay mangan ditoy. Doña Alice, malugi kayo no kasta. Basit laaba nagdayta, Sir Daniel. Pagyamanan mi no kasta, Doña Alice. O sige laang, agorder kayo iti kayat yo akanan. Libre. O sige, panawan kayo pa ya. Sir, nagsingpot mo tayo nga akin ko iti dayto a restaurant dito'y pasdakyo. Magustuak ti makan dito'y. Malaksid anaimas, nadalos pa'y. Istrikto ni Doña Alice kadagiti amin nga agtrab-trabaho dito'y restaurant na. Iso asaan da maawanan iti customer. Gapo ta nadalos dito'y restaurant da. O ala, agorder tayon. Di ka agbabain, Hercules. Agorder kalata iti kayat mo akanan. Wen, Ma'am Landa. Oh, kitaan Sky. Kitaan day ta sarming mo adat-datlag. Makitam dita anaragsak ta Daniel kan Landa amang mangan. Kan, adapay kadwada. Di kadwada alalaki. Tay nasalaw ko iji pasdak ni Daniel. Kapin ano daday ta alalaki. Janitor iti pasdak ni Daniel. Ngam, mas daawak. Ta
apay akadwada amang mangan. Ket, man ano kumano kadwada? Amin ana asidag ka ni Daniel. Dusaak. Tapnoan niya? Tapno agsubli kanyak ni Daniel. Sige. Rugyamon timang dusa kadakwada. Wan, riribukak ida. Jak kayat anilan dati kalaysa ni Daniel. No di kat siyak. Awan sa bali. No di siyak. Hoy, Sky. Ang mga nun nalipata mon. Nga adanas kan nga aramidan ta. Ang mga nun makalipat ka, gapulaan ka ni Daniel. Mangisak na ta iti alyaw iti pasdak ni Daniel. Kat dita, agi ikaton dagiti mangbanggad ijay. Mabangkrapton ti pasdak na. Okay, go! Tulungan ka, Sky! Hello, Landa? Oh, Sky. Nakaumay ka matiti opisina ti pasdak. Apay, adda masapol mo? Awan, umay ko la sa rungkaran ni Daniel. Ha? Amom ka di. Siya, tipod nung ay ayatan ni Daniel. Saan asika? Iso anasaysaya at laangan aliklikam ni Daniel. Ngamin, pagay ayaman nakalaang. Di ka kumamangriribok, Sky. Nasarita kanyak ni Daniel ti amin anapanabas yo. Winaswas nan ti ayan ayat yo. Ngam saan pa'y kanyak? Iso nga rod nga ibagbagakan ka aliklikam mo ni Daniel. Tapno makapagsinubyan kami matlaang. Ladingitak, Sky. Gapunta saan na kan nga ay ayatan ni Daniel. Adaywam ni Daniel. Sky, Daniel, sweetheart. inagkam ti bibig ko. I love you, Daniel. I love you. Sky. Agsubli nga ta ti panagayat ni Daniel kini Sky. Gagayem, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti tampok a serye ita alawas ana pauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo. Hercules. Insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdingheg.